Ja, uanilu unamminermi iseqqaartuussapput Canada! Arluni Panamagami pissartanngorniunnerani toqqaannartumik aallakaatitsineq aallarnerlugu maannakkut isiginnaakkagut taanna tassaapput Aappaluttuni kiatillit Canadaminngaanneersut uani unamminermi Brasiliamut unammisussat uanilu dommeriusussap aappaa iseriartoqatigivaat. Taavalu taakku inissilluareeriarpata tulliullutik iseriartussapput Brasiliamiut. Brasil! Brasiliamiut arsartui tamaavimmik akissarsiutigalugu assammik arsartartuupput. Taavalu nummer 14-imik kiatilik siullersaalluni anføreriusorlu iligiinni Santos Thiago Petrus taanna qanittumi FC Barcelonamut isumaqatigiissusioqqammerpoq. Tassuunaannaq takusinnaavarput Brasiliamiut unammisartui pikkorissorsuusut taakkununnga 13-it Europami unammisartuupput, maannalu tassa unammisuusussat ilisaritinneqartussanngorput. Canadamilu unammisuussapput kaptajnerivaat Christian Toft. Canadamiut unammisui maannakkut ilisaritinneqarput. Marc-André Vacon. Nummer 5, Marc Gauguin. Nummer 6, Sylvian Galt. Nummer 8, Alexander Tassa unamminerup ingerlanerani malugineqassaaginnarsoq Canadamiut kinguliaat nunatta mataaninngaanneersorpalaarlutik assigiinngisitaarsinnaasartut. Soorlu Tupero Derek, taavalu Tim Sartison, nummer 77-imik kiatilik, taanna Europami aamma unammisartuuvoq. Tassa inuiannut assigiinngitsorpassuarninngaanniit Canadap kujasinnerusortaani najugallit katitigaammata, taamaattumik inuiannut assigiinngitsorpassuarninngaanniit assigiinngisitaartuninngaanniit Canadamiut unammisartui uku tunuliaqutaqarput. Taakkua pissanganaqutigivaat qanoq arsarumaarnersut, aatsaannguaq unammineq isiginnaarparput. Perumiut arsarneri immaqa tukattutut taaneqarsinnaavoq. Aappaanilu unammisut Argentinamiut torersumik isumaqatigiissutit atorlugit kontraqattaarnerit atorneqarput. Canadamiut massakkut takussavagut qanoq arsarumaarnersut. Brasiliamiut arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Tassa Brasiliamiut sungiusaasuat unammineq aallartinngilaartoq oqaloqatigilaarakku nassuiarpaa uani unamminermi arsartut tamarmik isersimatinneqarnissaat siunnerfigineqarsimasoq, assersuinermi sakkortuumik aallartinniarput, kisianni sivisuumik angalanikuugamik ippassarlu aatsaat maanga Nuummut tikillutik, taamaattumik arsartut tamarmik uani unamminermi isersimatinnissaat siunertarineqarpoq. Kisianni 5-1 atorlugu assersuinermik aallartinniarput, aajukualu uani unamminermi dommeriusussat aqqi takutinneqareerput. Kubica Matija aamma Milosevic Boris Kroatiaminngaanneersut. Ukiut 14-it nuna tamalaat unammisarneranni dommeriusartut, ukiorlu Europami pissartanngorniuttoqarnerani finalemi taakku dommeriupput. Aamma Diego Castro. Aammalu Gustavo Barbosa. Uani unamminermi aqutsisuussapput Matija Kubica aammalu Boris Molinesi. Ukioq manna pissanganassaaq Brasiliakkut Argentinakkut Chile Kalaallit Nunaallu qanoq inissikkumaarnersut. Inuiattullu erinarsuutitut pissanganartorujussuuvoq kalaallit. Aallartissaagut. Utaqqatsilaaq. Canadamiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat maannakkut tulliullugu Brasiliamiut inuiattut erinarsuutaat aappineqartussanngorpoq. Inuiattut erinarsuutaat Brasiliamiut. Inuiattut erinarsuutit atorneqareermata uunga unamminermut tunngasumik eqqartuinerput ingeqqissinnaanngorparput. Tassa taanna eqqartuleruttorpat Panamakamiut maanna pissartanngorniunneranni kalaallit qanoq inissikkumaarnissaat pissanganikkumisaarlugu. Tassa immaqa gruppeqatigisaraluaramikkit kalaallit gruppeqatigigajukkamikkit Panamerikami Chilermiut kalaallit gruppeqatigisaramikkit taavalu taakkua ajoraluartumik ajugaaffiginngitsuullattaartarluni taava semifinalemi anguttaarami. Taava massakkut inissisimanerput periarfissagissaartorujussuuvoq. Suli unamminerit aallartinngillat kalaallinut kisianni gruppi nunat takugaanni periarfissagissaartorujussuuvoq kalaallit semifinalemi ingerlaqqinnissamut. Taava pissanganaannassaaq pissusissamisut ingerlagunik Chilemuussagunik semifinalemi taakkua ajugaaffigisinnaajumaarneraat. Pissanganartua tassa taanna. Taavalu immaqa qaffasinnerusumik inissittartut Brasiliarmiut Argentinarmiullu. Ukioq manna Argentinaminngaanneersoq pingaaruteqarnerpaaq arsartoq Diego Simeone taanna Montpellierimi arsartartoq skadersimavoq. Taavalu uani unammersuarnermi peqataasinnaajunnaarluni. Pissanganassaaq qanoq inissikkumaarnersut, uanga pissangagisorujussuuakka qilanaarivakka. Tassa ukua unammisut kalaallit puljaqatigivaat, taamaattumik aamma una unammineq malinnaaffigissallugu pissanganartorujussuuvoq uku kalaallit unammiumaagassaat ulluni tulliuttuni qanoq sakkortutigissanersut. Canadamiut iligiittut nutarpasiartuupput, tassalu unammineq aallartippoq. Canadamiut taartunik kiateqartut uani unamminermi aallarteqqaartuullutik. Tassa Canadamiut ukiut marluk matuma siorna nutaamik sungiusaasortaarnermi kingorna iligiit allanngortiterneqangaatsiarnikuupput, taamaattumik ukua iligiit suli imminnut sungiukkiartorfiup nalaaniipput. Kisianni Brasiliamiut sungiusaasuatut oqarnera malillugu ukua Canadamiut pikkorissiartormata imatut qularpallaarani unamminissaat mianersuuttariaqartoq. Ingerlatiinnavillu Rogerio Moraes isertitsivoq. Stregeriorujussuaq. Assut tigumminiarnera ajornakusoortinniannguatsiarpaat, nukittungaatsiartorsuugami. Aamma Brasiliamiut ukiorpaalukasiit taakkuullutik annikitsualutsigut nutartillattaaginnarlutik unammisartooqatigiinnikuugamik uani unamminermi tamanna aamma malunniutissajunnaarsuuvoq, imminnut nalunngitsorujussuupput. Malunnarpoq apersorikkit illit, Brasiliamiut sungiusaasuat apersornerani oqarsimavoq, sakkortuumik aallartinniarlutik. Uani malunnarpoq aggressiviusorujussuarmik sassartaqattaarput. Tassani måleqqeriikkalupput, tassani målerpoq Felipe Borges isertitami siulleq. Brasilia marloriartillugu isertitsisuuvoq nummer 18, Felipe Borges. Taanna una unammineq sioqqullugu pilersaarutigereergartik Brasiliamiut atorpaat 5-1-imik assersuillutik taavalu isuata tungaani arsartunut arsaq tigutinnaveersaarlugu. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq kisianni nateq tummarfigeqqusaanngitsoq tummarneqarsimammat Brasiliamiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Aamma angissutsimikkut nikingapput, Brasiliamiut arsartui anginerungaatsiartorujussuupput, strafferlutik isertitseriarnissaat ilimagingajavikkaluarpaat titarneq qaangerlugu assersuisoqannguatsiarmat. Iluani assersuerpasikkaluarpoq. Aappassaanilu isertitsisuuvoq Rogerio Moraes. Malunnarpoq atorniartupilussuugaat. Aamma ilimanarsinnaavoq atorluassagaat angigami inissarujussuarmik pilersitsisinnaasarpasikkami nukittulluni. Aappassaani isertitsisuuvoq Rogerio Moraes. Sakattaasoqarsimammat Canadamiut maanna frikastertussanngortinneqarput. Angimmata Canadamiut appakaanniarnerat ajornakusoortorujussuussaaq uani isertitseriarniarnermi soorlu uani avataaninngaanniit isertitserialersoq nummer 3-mik kiatillit Rogerio Moraesip ajornartorsiutiginngivillugu asserpaa. 2 meteri missiliorrallugu, 2 meteri sinneqqanngikkunikku angissuseqarrakkamik taamaattumik pissilluni isertitseriarfiginiassallugit ajornakusoortorujussuugunarpoq. Nummer 19, Fabio Juba, siullermeerluni isertitsivoq. Brasilia sisamaarutillugu isertitsisuuvoq nummer 19, Fabio Juba. Tassa isertitaani sisamaasuni pingasut sukkasuumik saassussinikkut maanna isertinneqareerput. Aamma maluginiagassaassaaq Brasiliamiut målmandingittartorujussuummata angigaluarlutik aalassarilluinnartarput. Periarfissarsiniaasaareerlutik appakaallutik isertitseriarnerminni aamma imaannaanngitsumik unammillerneqartartussaapput Canadamiut. Brasiliamiut uani unamminermi isersimaqqaartuat Leonardo Zachariol taanna aamma maannamut aallartilluareermat isertitsiniarnerat ajornakusuungaatsiassagunarpoq. Canadamiut målimiittuat Linton Savanto assiillualaavippoq. Florian kisimiilluni Frederaluaq takunngitsoorpaa. Immaqa angingaarmata. Aap. Takunngitsoorpaa asseqatilluni. Alloqarpallaarmat Brasiliakkut arsaq tigoqqippaat. Sakkortoorujussuarmik Rogério Moraes uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Team timeout ingerlatiinnaavik Canadamiunit piumasarineqarpoq, atu tusariartigu Canadamiut qanoq oqaluutissanersut. Been good. Guys, you need to run. Alex, t'attaques, attaque pour vrai, saute, saute pour rien. Youssef, qu'est-ce que tu fais dans le coin? Sortez, you need to help, but you move without the ball. Help each other. If you stand still like this and you wait for something, nothing will happen. If you come in the middle, you're at 8 meters, you're by yourself, you shoot it, you just jump and you shoot. But do it, don't just stand up and pass the ball. Go towards the goal. That's it. And defense, defense. If the guy is like this with the ball and you play like this, what do you think he's gonna do? He's gonna take the ball and he's gonna pivot. If it's a monster, you don't touch them, we're dead. Okay? Stand surround, stand surround. Wingers, switch, both wingers. Go, come on, boys, come on, boys, come on, boys. One, two, stand up! Tassa Canadamiut team timeouternerminni eqqartorpaat titarnerup killinganiittoq Moraes sakkortunerusumik paarineqartariaqartoq, taavalu saassussinerminni qeqqatumakannian pissillutik isertitseriarnissamut misiliisaqattaartariaqartut. Aammami allatut ajornarpoq, misileraasariaqarput katatserujussuassanngikkunik. Annaasassaqanngivipput Canadamiut uani unamminermi Panamerikamiut pissartanngorniunneranni ukioq manna ajugaassagatinneqartut Brasiliamiut ukiorpassuit VM-imi peqataasartut pikkorissut unammigamikkit, uani unamminermi ajorsassagaluarunik suli ujuminnanniunnernut anngussinnaanissaminut periarfissaqartussaapput soorunami unamminerit tulliit apeqqutaajumaarlutik. Tassa aamma apeqqutaaleriaannaapput målit naligiiffiuleriasaarpata. Taamaammat immaqa sapinngisartik tamaat måli ajorsassagaluarunik måli ikinnerpaanik ajorsarniartariaqassapput. Ingerlariaqqinniassagunik Canadamut. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu missersuisoqarmat, Henrik Teixeira isertitserialersoq titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Brasiliamiut maannakkut strafferlutik isertitseriartussanngorput, takannalu piareerpoq Fabio Tiofa. Periarfissaarullugu isertippaa ammoortilaariarlugu. Brasilia arfinilingaartillugu aappassaanik isertissivoq Fabio Silva. Canadamiut målerniartariaqalissagaluarput. Suu, tassa team timeouteramik oqaloqatigiikkamik suli Brasiliamiut saassussinerat unitseriarnissaa iluatsinnginnamikku. Aa. Aa, immi. Isertitsisuuvorlu Justin LaRose. Canadamiut siullermeerlutik isertitsipput. Assorsuaq una streg oqimaappasippoq. Tigugaangagu immaqa marluk pingasuutipallattariaqartarlugu. Tassa aatsaaginnaq isertitsisuusoq Justin LaRose Frankrigimi unammisartuuvoq, Canadamiut arsartui marluk akissarsiutigalugu Europami unammisartuupput. Oo. Immaqa siggajaalaarpoq. Aap. Fordelertilaarsimasuuni målersimagaluarpoq. Kalaallit unamminissaat eqqarsaatigalugu takussavarput una Justin LaRose qanoq paasissaatiginersoq, taavalu bakki pilluanik tungaaniittoq nummer 77-imik kiatilik maanna arsamik tigummisoq taanna. Oo. Akissarsiutigalugu Schweizimi unammisartuuvoq. Tim Sartison. Massakkullu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Fabio Jufa. Tunigoraannarit sivitsulermat immaqa erniinnartormut talini kivittussaassavaa. Assersuisuni tikiorneqarluaqigami Brasiliamiut målimiittuat uani unamminermi aallartilluarpoq. Aamma maluginiassavarput isumaqatigiissutit inissisimaqqissaartarmata assersuisup suut tungaa asseriassaneraa taavalu sorleq målmandip asseriassaneraa taanna isumaqatigiissut malikkaangamikku, Brasiliamiut taanna imminnut sungiusimaqigamik isertitsiffigilluinnaatsinneqartartorujussuupput Panamerikamiut pissartanngorniunneranni. Malunnartorujussuuvoq assersueriaasiat, torrattorujussuuvoq sanilertik ikioqattaartarpaat taavalu nukittugamik aatsaat iluamik saneqqukkuminaassimassapput. Aatsaaginnaq. Brasiliamiut Santosertaat isertitseraluarpoq kisianni aamma inissilluarujussuannginnamiuk Linton Savanto taamaalilluni ajornartorsiutigivallaarnagu assigivoq. Assorujussuaq sassasippoq una Brasiliamiut normu 18-ertaat assersuinermi Felipe Borges, qeqqa tikingajallugu allaat aajuna assersuisarpoq aammalu arsaangajalluinnarlugu. Assorujussuaq pavanningaatsiaq assersuivoq. Femmitsimik taasartagaanni sassaqqavoq kisianni qanittuararsuusaqattaarpaa qeqqaniittoq. Imatut peersivinngikkaluarlugu maansortikkeqqangajappaaluunniit immaqa. Siuaq sassasittorujussuuvoq. Taamaasilluni aamma Canadamiut tunioraanniarnerat akornusersorluartorujussuuaa. Aallartilluarpoq Canadamiut målimiittuat Linton Savanto maannamut pingajussaanniunnguatsiarpoq annaassivoq. Ila. Kisianni malunnarpoq forsvari Canadamiut pulaffigineqaqattaarput stregi piumallerlutik tunisarpaat sumi tamaani putorpassuit. Annertuumik Brasiliamiut angrebimik iliuuseqarpallaanngillat. Arsaq ingerlaartinneruinnarpaat kisianni pulasarput stregilu kiserneruttaqattaarluni. Immaqa kontraqqeriikkaluarput. Kiufa. Uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Brasiliamiut arfineq-pingasoraarput. Pingajussaa isertitsisuuvoq nummer 19, Fabio Silva. Oh. Assorujussuaq assersuinermini Brasiliamiut piareersarluarsimapput imminnut sungiusimarpaseqaat. Salloqittaallualaavippoq. Canadaminngaanneersoq Justin LaRouche uani unamminermi aappassaa isertitsisoq. Kisianni aajuna assersuinermi takusinnaavarput Canadamiut assersuisui imminnut ungasiaqattaarlutik inissisimagamik Brasiliamiut angeqigamik ataaseq unammillerunikku ingerlaannaq qaangertarpaat soorlu uani takuarput. Assersuinerminni sanileriinnerulinngikkunik unitsinniarnerat ajornartorsiutigingaatsiassavaat Osvaldo Guimarães. Isertitsimmat Brasiliamiut qulingiluaraarput. Kisianni tassa takusinnaagaluarparput aajuna Canadamiut venstre backia inissaqartorujussuugaluarpoq. Immaqa Mand mod manderfigalugu misilittarsinnaagunaraluarpaa inissaqartorujussuuvoq. Kisianni arsarneq Canadarmiut angriberneranni talerpiata tungaani ingerlasorujussuupput Justin Larousse. Taassuma pressi aallartinnerusaqattaarpai akiata tungaanilu imatut susoqarpallaarnani. Immaqa siammasinnerusumik arsartuunik ammartoqarlaarlattaalissagaluarput ammaruminaakkami Brasiliarmiut. Assersueriaasia. Nammineq isertereersinnaagaluarpaa tunniutissamaarnermut. Larousse. Unammineq siulleq aamma timi aallartinniasaaqqaartarami ukulu sivisuumik angalanikuullutik, ippassaq aatsaat maanga Nuummut tikillutik. Immaqa eqqarsaatimikkut piareersimakanneraluarlutik timip malinnaatinnissaa taanna suli Canadamiut pingaartumik iluatsinniaqqaarpaat. Suu. Aamma malunnartarami tikeqqammerluni angalangaatsiarnikuulluni, nateq silaannaq sungiunniaqqaalaagassaasarami. Immaqa neriuppunga kalaallinut iluaqutaassasut taannartaa. Aap. Silaannaap panernerujussuugami. Illuatungaanut oppresserlualaavissorpaat Brasiliamiut nummer 18-ertaat Felipe Boris. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Brasiliamiut aqqanilereerput. Ai. Aamma nummer 77-imik kiatillip Rudolf imaat, Tim Satisonip Canadaminngaanneersup assersuisuni Brasiliamioq unammilligassaa anginerungaatsiarami taannaalluni appakaanniarneq ajornakusooqattaarpasippoq assut. Taassuma tungaaninngaanniit ulorianarpasissumik iliuuseqarnera suli maannamut annertuusassaanngillat. Qallunaat pressinik taasagaat. Arsaq arlaatigut nipoqqutattoqarmat iluarsineqaqqaalaarallassaaq. Assorsuaq Brasiliarmiut timikkut nukittupput. Aamma ullutsinni håndboldi assammiarsarni taamaakkami timikkut internationalimi akuuniaraanni kisianni tassa timikkut nakuusariaqarput. Massakkut kalaallit taanna ingerlattupilussuugaat, timikkut sungiusarneq assammiarsarneq hallimi sungiusarnerit ingerlattaqattaartarpaat. Massakkut misilitsillattaapput, misilerarneqarput aamma assigiinngitsunik qaammatit tamaasa misilerarneqartarlutik. Pingaartittorujussuanngornikuugaat, imaluunniit pingaartinneqartuaannarnikuuvoq kisianni massakkut sakkortuumik iliuuseqarfigivaat kalaallit timikkut nukkannerunissaat. Pingaaruteqaqimmat. Aatsaarluinnaq uani unamminermi isertinneqartoq José Toledo. Siullermeerluni isertitsimmat Brasiliamiut maanna 12-ereerput. Misileraasupilussuugaluarput. Malunnarpoq maanna tassa Brasiliamiut siuaqqangaatsialeramik minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Inuttaata taama pineqartussaalluni aamma nalugunanngivippaa, isertitsineralu aamma atortussaatinneqarpoq. Alexander Posse Brasiliameersunik isertitsimmat Brasilia maannakkut. Isertitsinerat atortussaatinneqarsorigaluarakku suli 12-raaqqaannartutut nalunaarsorneqarsimavoq. Inussivik innukkiartorujoorpoq qujanartumik. Aap. Neriuppunga innukkiartornerussasoq suli. Nuannernerusarpoq. Ulikkaaqqalluartumik unammilluni. Nukissamik aamma tunisisarami. Maannamuugallartoq minutsit 19-ingajaat ingerlareerneranni Canadamiuni Justin LaRouche taanna annertunerusumik maannamut isumalluutaavoq Canadamiut isertitseriarniartarneranni. Noah, illit Kalaallit Nunaanni immaqa aatsaat taama annertutigisumik misigisaqarsimassaatigut oqaluttuusarninni ukiorpassuarni. Tassa VM-imut atatillugu unamminerit siullerpaat tassa ullumikkut aallartipput. Tassa aatsaavissuaq VM-imut anngunniunnermik maani pisoqarpoq. Suu. Taannartaa assoqangarsuarli sulissutigineqarpoq, Kalaallit Nunaanni ingerlanneqarnissaa sinnattuujuarnikuuvoq kiisami massakkut tassa piviusunngorpoq. Aamma nuanneqaaq Kalaallit Nunaanni taama angitigisumik ingerlatsisoqarmat aaqqissuisoqarluni. Annertoorujussuuvoq. Brasiliamiut maanna aamma isertinneqaqqammersoq. Rudolf Hackbarth. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Brasiliamiut 14-eraarput. Canadamiut suli maanna tassa marloqaqqaannartut. Sanimut ajanneqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Brasiliaminngaanniit nummer 35, Thiago Policial, mianersoqqussummik nittaavigeqaaq. Canadamiut aamma arsarnerat sanimuungaatsiarami imatut toqqaannarlugu siumut ingerlappallaarnagu taamaattumik isertitsinissamut appakaanniarnerat ajornakusoorpoq, Brasiliamiut assersuisui imatut suli sakkortuumik unammillorneqarujussuanngillat. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput assersuisut ilaat arsaq attormagu. Imaat Canadamiut oqaatigineqarsinnaavoq arsartutut ajunngillat, tassa ajunngikkaluarput uku ukua kisianni Brasiliakkut assersuillaqqinneratigut ajornartorsiutigigaat isertitsinissartik saniatigullu angisoorujussuullutik saassussigaangamik Brasiliamiut Canadamiut periarfissaqarpiarneq ajortut. Canadamiut ajorisassaanngikkaluarput. Pissanganassaaq holdit allanut unammilerpata. Holdit nunanut allanut unammilerpata. Qanoq ikkumaarnersoq. Canadamiut isertitaasa pingajuat. Alexandra Tusellip maanna isertippaa. Suu, illit eqqaariikkartut, una unammineq aallartilersoq. Assersuusiussinnaavarput una unammineq sioqqullugu unamminermi Perumiut arsarnerat tukattumik taaneqarsinnaasoq. Canadamiut imatut aaqqissuussaarpasittumik tunioraannartik ingerlakkaluarpaat, kisianniuna unammisaat uku imaannaanngerujussuaannartut. Nummer 77, Rudolf Hackbarth, aappassaani isertitsivoq. Qanoq ammarniarsarissanerpaat ukua assersuisut. Aamma oqareernittut sanimuinnaq. Aarit. Sisamaraaqaat. Hagalov. Asanninnermik ulikkaarsimassaaq. Suu. Hagalov. Brasiliaminngaanneersoq. Acacio Moreira isertitsivoq. Arsaq tuttoqattaartillugu kukkummat Brasiliamiut arsamik aallartitsisussanngortinneqarput. Isertissimaneq. Ukkuartupilussuugaluarpoq. Brasilia. Brasiliamiut arsartuminni Leonardo Dutra, nummer 44, kiatilik taaka saamiata tungaanut bakkimut isertinneqarsimavoq, tassa pilersaarutigereerikkamitut arsartumik taarseqaangaatsiarput. Cedric Dupia. Canadamiunit isertitsimmat. Canada maannakkut tallimeraarpoq, Brasiliamiut maannamut 17-eraartut, minutsit 24 ingerlareerneranni team timeouternissartik Brasiliamiut maannamut suli pisariaqartinnikuunngilaat. Canadamiut ataasiarlutik team timeout piumasaqareerpaat. Aamma assersuinermi aallartilluaramik isertitseriarnissamullu periarfissarsilluaqattaarlutik Brasiliamiut annertunerusumik team timeouternissaminnik pisariaqartitserpasinnginnamik unammineq taamatut ingerlaterujuinnarpaat. Arsarneq aquttupilussuuara, kisianni tassa kukkullattaalerput ataasiakkaannguani Brasiliamiut. Kisiannili ajornartorsiutaavallaarnani. Massakkut 25 minutsit ingerlangajalerput, 17-5-imi siuaqqap Brasiliamiut. Arsarneq aquttorujussuuaat. Maanniit eqquinnarlugu isertitseriaraluarput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat strafferlutik isertitseriartussanngorput. Tamatumuuna straffertussaq alla maannakkut isertinneqarpoq. Enrique Teixeira. Aammalumi isertillugu. Suli tassa taanna femmitsimik assersuineq qeqqani femmitsimik siuarsimasuusoq siuarsimangaatsiartorujussuulluni Brasiliamiut assersuinerani taanna atorneqarpoq. Aammalu Brasiliamiut arsartui taarseqaraluaramik imatut ajortumik malugisassaavallaarnani. Aajuna nummer 10, José Toledo. Arsaq utersaarnerani tigoqqeriarlugu isertittoq. Uani muminnermi pissanganarpoq Canadarmiut qanoq iliuuseqarumaarnersut, suut eqqartorumaarneraat arlaatigut assersuinertik allanngussaneraat sassaqqanerulissanersut imaluunniit. Paasinarsiumaarpoq. Kisianni eqqaariikkat sanimuinnaq arsarnerat immaqa allanngulaarsinnaasuugaluarunikku ilaa inuttani tigusiniarsaralutik taava tullianut ingerlateqqillugu taava immaqa ammartoqarnerusinnaagaluarpoq. Pissanganassaaq anden halvlegimi qanoq arsarumaarnersut. Soorlu uani Brasiliamiut avissaaqqangaatsiarmata inummut Unammissorluarsinnaavaat sukkagamik angigaluaqisut sukkassusertik sakkuilluarsinnaavaat. Suu. Christian Tuus. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Canadamiut arfinileraarput, muminnissamut minutsit marluk sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataasut. Muminnermi unika allaqqalaariarluta aallarteqqileriarpata malinnaanerput nangikkumaarparput. Isumalluutaangaatsiartut Canadamiut arsartuini marluk maanna anisimagallarput eqqaallattaariigarput. Justin LaRouche taavalu Tim Sartison maannakkut anisimatikkallarneqarput. Aamma sungiusaasuata eqqartoramiuk uani unamminermi ilisimareerpaat imaannaanngitsumik unammisussaallutik. Taannalu unammineq atorlugu unammersuarnerni aallartittutut misigisimaalernissaq taanna pingaarnerutillugu Canadamiut uani unamminermi arsarnissartik pilersaarusiorsimavaat ilimagereerluguli Brasiliap malinnaaffiginissaa ajornakusoorumaartoq. Uanilu isertitsisuuvoq Rudolf Hagberg. Asseqeqquatigut inissillualaavippaa. Assorsuaq taanna isuatungaaninngaanniit isertitseriallaqqippoq. Isersimaqqaartoq nummer qassiunersoq eqqaamanngilara taakani, uuma Rudolf Hagbergip inissisimaffiani. Taanna isersimateqqaarneqarnermini misileraavallaannginnami Rudolfili isernermi kingorna misileraanipilorujussuuvoq isuatungaaninngaanniit isertitseriaqattaarluni. 30 sekundit amigaataapput muminnissamut. Brasiliarmiut eqqissillutik saassussipput arsaq ingerlaartorujoorlugu. Brasiliarmiut titarnerup killinganiittuat angisoorujussuaq taanna Rosario Moraes nummer 3-mik kiatilik animmat aninerata kingorna titarnerup killinganiit isertitseriarpallaartanngitsut eqqaaleruttorlugu isertitsipput kisianni Alexander Bosser isertitsivoq Brasiliamiut 21-aartillugit, kisianni unammineq aallartitsiaannartoq Rogelio Moraes taanna assut malunnarami angillunilu nukittorpasittorujussuulluni tunineqarnissaminut asuli utaqqiinnarpasittarpoq. Suu. Taanna Brasiliamiut siuarluareermata maanna anisimatikkallarneqarpoq. Tassalu minutsit 10 missiliorlugit maannakkut oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Unammineq aallarteqqileriarpat Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.